Lungdamna Laisiangtho Matthew som ni anel khapan som la gukjang bahang hiam cial vantung gamin leenggah huan nasem ding mi cial dingin zing tungin kuankhia huanneipa kibang hi Amah nasem dingte ni khatin dangka khat thalawh dingin kithukim ciangin Amaute leenggah huan kuan sakhi zing sang nai kwa pol Amah khia vantung namuna bang ma sem lo ading mi por khat amuhi Amaute kyang no zong pai la leenggah huan vakwan kilom za thaman kung pe ding hi ciangin Amaute akwan uhi sun hun pol le Nautaang nai thum pol Amah khelew tomha bangin cial hi Nautaang nai nga pol Amah kheki nasem lowa among mi por khat amu bahangin sun thapai bang ma sem lo hilaya mong na hi hiam hi Amaute kwama ko hung cial lo hi ci adong uhi Amah Amaute kyang no zong leenggah huan vakwan ci cial hi Nita hung tun chang lo huanneipa sum kem pa kyang nasem te samin la akwan nunung te kipan akwan masate jong ani tawh ya aci hi nga polin akitia nasem te humpai khatjat dangka khat jat anga hi tu akwan masate humpai atamzo anga jing akilam uhi ahi zong dangka khat pengma anga uhi ana septaman asan chang lo huanneipa tunga lungkim lo aphun uhi Amaute hungkwan nunung te nai khasung bek sem na pi nisa thuak gimpi to pi sun thapai asem ko te to nakikim sakhi achi uhi ahi zong lo huanneipa Amaute laga mi khat kyang lomo kema natunga athuma lo kagam tan na lo hi nangma dangka khat thalawh ding ke to kithukim sa hilo na hi hiam hi na thalawh sa sum lai la khia kacha nunung te jong nangkum piak za ma kapenwam hi kema sum ka ut bang kazat the ding hilo hi hiam to hi kele kachit na te hang hazan na ne na hi hiam achi hi to hi manin anunung te masading amasate anunung ding hi achi hi topa Lungdamna Laisiangtho hi Kristu topa natunga phanam ta hen